Kali ini kita akan mereview sebuah alat bernama Fetal Doppler dengan harga 200 ribuan. Alat ini digunakan untuk mengetahui denyut jantung janin dan frekuensinya. Kita dapat ultrasound gelnya dan unit fetal dopplernya. Mari kita buka. Kita mendapatkan manual book dengan bahasa Inggris. Kemudian dapat quality control atau kode produksi. Yang kayak mic ini adalah probe Doppler 2,5 MHz. Colokkan kabel ke probe Dopplernya sesuai dengan bentuknya. Kemudian nyalakan tombol power, tekan dan tahan sampai muncul di layar. Tombol ini untuk menaikkan volume. Tombol ini untuk menurunkan suara volume. Kemudian di atas ada lubang, bisa digunakan untuk headset. Mari kita coba langsung. Kita olesi ujung probe Dopplernya dengan ultrasound gel.